ymlaen gyda'r erbyn post. Ydy margaid yma, sgwelwch na? Margaid, awdures, tecwyn y tractor. Na? OK. Gai croeso lan i'r wyddor cerdyn post a siarad am un funed yw Robat Idris o Pawb, pobl atal Wylfa B. Cynllun datblygu Gwynedd y Môn yn dibynnu llawer iawn ar datblygiad posib Wylfa B. Os da ni'n gwrthwynebu hwn, da ni'n gwrthwynebu mewn i fiad ar uthron i Sir Môn. Cofiwch bod mewn i fiad i Sir Môn o fynd 6,000 o bobl yn rhoi dyfarwol i'r iaith yn Sir Môn. Cofiwch bod damain yn Wylfa B yn golygu dyfarwol i Sir Môn i Gwynedd y Cyfraith Cymru. Diolch yn fawr. Okay, tra mae Robat yn yr wyddo, gai gofyn i Iwan Edgar, os gwelwch yna, o y Penlan Fawr i ddod lan. Iwan? Chi moyn yr wyddo y Cerdyn Post, os gwelwch yna. Ac hefyd i dweud gair byr, dwi'n credu, ar ran rambarth clwyd Cymdeithas yr Iaith Gymraeg, gai gofyn i Aled Powell, dod lan os gwelwch yn dda. Aled Powell. Ie, gai efo hefyd. Ie, hamas clwyd roi ta'r ffiniau. Mae yna lot o'r nablygu fan o'r math o bob man arall. I cyfnod tai, bobl sydd yn meddwl bod yn gyfleis i drafeilio i'w gwaith yn Lloegr. Ond yn bynnag dwi'n mehwyddo ar ran Cymuned Bodolwyddan a Llefydd Bodd Llanhwst hefyd yn Sir Gonwy sydd yn dioddef oherwydd codi cannoedd os nid miloedd o gartrefi newydd i angen yn ei cymuned enw. A hefyd, gai gofyn i aelod arall o Gymdeithas Iaith, Rambarth Gwynedd Môn, Ben Gregory, os gwelwch yna. Mae gen i neges gan rhywun sy'n myfyrwraig yn Coleg Meirion Dwyfor. Mae 16 oed, mae'n sal heddiw, so dwi ddim yn gallu bod yma. So lle gwrando arno fi, ti'n gwrando â Gwenllu Thomas. So wedes i chwilog pan oeddwn i'n 4 oed. A felly, dwi wedi fy magu mewn Cymdeithas Clos Cymraeg a'i ddiwylliant. Pan chychwynnais yn yr ysgol gynradd, roedd yn yr un flwyddyn ar merch o cartre di Cymraeg ac oedd wedi symud i mewn i'r ardal. Doeddwn i ddim yn deall pryn dim Saesneg ar y pryd, ac yn yr un modd, doedd gan hitha ddim clem siwr i siarad Cymraeg. Ond y pen dim, roedd y dwy ohonom yn ffrindiau gorau ac yn chwarae trwy cyfrwng y Gymraeg. Dyna chi syniad felly o pa mor Cymreigaidd oedd pentre chwilog 20 mlynedd yn ôl. Fel bod merch 4 mlynedd oed wedi dysgu digon o'r iaith i allu cyfathrebu a chyd-ddisgyblion mewn llai na thymor. Mae'n tebyg, os y byddai plentyn di Cymraeg yn cychwyn yn ysgol chwilog bore nesa, mae'r un fyddai hanes o neu hi. Mae popeth yn y pentre yn cynnal cynnal trwy cyfrwng o Gymraeg, boed yn cynnydd neu fawr o coffi, a mae hynny yn rhywbeth a rydym yn falchio ynddo. Rhwng yr ysgol, y ddau capel, y dafar, y siop a digwyddiadau neu'r goffa, nid oes modd dianc rhag cymreigdod y pentra. Yn wir, roedd wedi dod ar draws unigolion y cymunedau lle mae'r defnydd o Cymraeg pellach wedi lleihau o canlyniad i cynnydd yn y nifer o fywfydwyr di Cymraeg dros y blynyddoedd, sydd bron yn cenfigennus o'r diwylliant traddodiadol uniaeth Cymraeg sydd yn parhau i fod yn cri yn cymuned chwilog. Ar un o bryd, tua 190 o tai sydd yn pentre chwilog. Mae 50 o tai, mwy na lai, wedi derbyn hawl cynllunio yn barod o dan yr hen cynllun datblygu, a mae'n gyntebygol o cael ei adeiladu dros y 10 mlynedd nesaf. Mae'r cynllun datblygu newydd yn ystyried datblygu 50 a mwy o tai arall yn chwilog. Felly, rhwng y ddau cynllun, byddai dros 100 o dai newydd yn cael ei adeiladu yn y pentra.
dychmygwch yr effaith gall hyn cael ar y diwylliant Cymraeg a iaith y pentra. Yn fy myd delfrydol, fe byddai bob un o'r tai yma yn cael eu llenwi gan taioedd lleol uniaeth Cymraeg. Ond yn yr oes ohoni, mae amlwg nad hyn fydd yn gwirionedd. Os y bydd y gymaint o hyn o'r tai yn cael ei adeiladu'n chwilog, mae'n tebyg dros y blynyddoedd y byddai mwy a mwy o fywydwyr di-Cymraeg yn cynefino yn y pentra gan erydu y diwylliant a'r cymdeithas uniaeth Cymraeg sy'n ymbydoli yn y rŵan. Gofynnaf i Cyngor Gwynedd i paidio plygu i disgwyliadau Llywodraeth Cymru, ond yn hytrach gwrando ar y pobl lleol sydd yn erbyn datblygu ar y fath raddfa. Taiglab. Taimlaf fel unigolyn sydd wirioneddol eisiau aros yn yr adael yma y byddai'n well o lawer datblygu ateb y gyfynion lleol am dai. Fel Cymraes, rwyf yn dymuno cael rhoi yr un magwraeth mewn cymuned diwylliannol Cymraeg i fy mhlant i. A'i fydd hyn yn bosib os y bydd y cynllun yma yn cael ei wareddu.